los estoy mirando. Si no le dan like ni se suscriben, ni tampoco comentan que soy tu fan, los estoy viendo, encima los estoy viendo. Ya lo hicieron, ya. Estoy feliz gracias a ustedes. Y ahora sigan viendo el video. Vamos a bajar un poquito el volumen a esta cosa.